अब कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बस नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो। Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mor salilak Rohingya musolman beggúnore salam ar dilor sáñte dua. Ji, añí Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim. Allah pake desi onorar muntu camil goráiye, yiánot beca beci cúkuriya. Allar cúkuriyar bade onorar cúkuriya gorí. Allah pake desi onorar muntu desi hókkan hotá loi házir goráiye, zin niki ehón thaimot ódde inor uore. Óile cúrut Arkanor mutallek, yar bade asé Malaysiar, yar bade asé Bangladecor kessú. Óile cúrut ekkán añárar Rohingya bái bondú egana guccí faijja decóttiya zin niki bidecót asé, tará maa bafolla, bái bondúlla sinta báfana goittó, tará dase zeén niki Arkanor modé net bon gorí donor doriya tará egana guccí bou fuain bái bondúlloi zugazug gorí nofarér. Tokriban 2-3 mac óiye. Alhamdulillah, ekkán kúcir hóbor, zeén niki good news, onora añára tuáñralla beggúnolla Arkanor modé aziya Septemberor 1 tarikor dinor modé internetore kúli diya giyé. Toi alhamdulillah, onorar bái bondú egana guccí maa baf beggún loi dase onora hotá hoi faribá. Endilla Imo asé, WhatsApp asé, Viber asé, WeChat asé, onora ze hono Skype asé, onora sob yián loi dase video call, audio call or modé onorar dase maa baf loi, bái bondú loi zugazug gorí faribá, incaallah. Toi alhamdulillah, onorar monzil moksus fura óiye. Yar bade dase ehón Arkanor modé sairgúa group loi dase Bormar hókumote mocuwara goijjé, zeén niki champion or modé. Endilla dase sairgúa group or nam dóra giyé, uggúa dase KIO, ar uggúa dase MN TJP, yar bade suga ar uggúa dase PSLF, yar bade suga ULA. Itará loi dase Borma hókumot loi ettefak óiye de hondilla óile hás gorí Arkanor zibá niki AA hóde Arkan Army itará loi Arkanor modé ódde maramari hínoré tiya gorái cántir torof aníbolla tarár torfóttun kucíc goijjé de híyano zana giyé. Yar bade dase ar dú, aiyéddu haftar Septemberor 16 tarik, 17 tarik ar uggúa mitin asé, zibá niki ódde tarár loi. Yar bade tarár bútore honókkan faisala óibo, híyanoré beca beci decór maincé acá ummid gorér. Alhamdulillah, Arkanor modé internetore kúli diya giyé, incaallah onora hotá hoi faribá. Yar bade dase ehón hás gorí mor salilak Rohingya musolmanor torfóttun Malaysiar hókumotore, Malaysiar publicore, Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathirore mor salilak Rohingya community torfóttun beca beci salam ar dilor sáñte dua. Malaysiar hókumote Rohingya koumore sahara diye ar agiyé de, yaiyé de, sar moto dibo. Hono halotot Malaysiar cúkuriyare adai gorí nofarí, Malaysialla beci dilor sáñte cúkuriya. Malaysiar modé dase Rohingya ókkolore oinno aró kessú aiyé decór refugee ókkol Malaysiar zobinore sahara diye. Toi ehón Malaysiar hókumote dase endilla uggúa plan goijjé, zeén niki age diyé de hín loi, ehón de de hín loi, UNHCR card loi dase kessú forok dahá zar. Toi híyanor mutalek kessú Rohingyar bái brother ókkole dorhas aros goríre Malaysiar hókumotor de UNHCR ore. Zeén niki age diyé de card hínor modé dase bin binti hole zeén niki dase añárar Burmese or modé hoito saile dase, mani Rofik ba Nazir Ahmad ba hóde ba modé Arobi modé bin binti hóde ba Malaysiar hókumote faisala goijjé de hondilla óile UNHCR ore muntu aiyé de híba modé bin binti hóde bare estemal gorá no zaibo buli hoi Malaysiar hókumotor torfóttun faisala goijjé. Toi bin binti zodi ki estemal no gorí de óile, zeén niki fua íbar bafor nam zodi no de óile UNHCR card or modé, toi fua íba keéngorí sin foros gorí faribo? Zeén niki fua íba dase yátoba háñzi giyé goi, yátoba fua íbar UN card háñzi giyé, fua íba dase accident óiye, fua íba dase honókkan mori giyé goi. Toi fua íbar dase identity card loi ót gorí faribo, har fua har nati horiyar. Zeén niki duniyar modé dase házar, ekzon nam házar dhoilla asé, zeén niki Abdul Salam, Abdur Rohim, Abdul Shukkur, Nazir Ahmad, endilla dase bout maincór dase nam ókkol asé. Toi ítalla hoóde Malaysiar dase kessú Rohingya community torfóttun Malaysiar hókumotor de UNHCR dase ekkán dorhas apil gorér dase Zeén niki bin binti hoóde ibáre dase muntu aiyédde híba mazé dase héndilla gorí, zeén niki age zendilla diyé héndilla gorí dase bin binti estemal goríbolla Malaysiar Rohingya koumor torfóttun ekkán Malaysiar hókumotor de UNHCR ore apil gorí ar tarár torfóttun síyanore publish gora zaibo. Ar taráttun dase Malaysiar báinde uán buzí no fare de ki hoilé Rohingya koum ókkol refugee oinno aró asé. Toi ehón bin binti zodi ki no de, toi ki añárar hon hálot óibo, añárar dase baf ma táki bade añárar bin binti estemal no goillé añárar hálot hondilla óibo, en hoói dase kessú báinde dase demand goijjé, aroz goijjé Malaysiar hókumotore. Toi incállah añára yó dase ar dua ar aroz gorí ar beggúne demand gorí de ki hoilé, zeén niki age bin binti estemal goijjé UNHCR or kathor mazé, yá yó sar mottu dibo de híba mazé bin binti estemal goríbolla añára aroz gorír Malaysiar hókumotore. Yar bade dase honó thaimor mazé Bangladecor hálot hondilla, Bangladecor mazé ki ór, Bangladecor maincé ki goré. Lekin yián to hodin age dase kessú uggwá Rohingyar báiye dase Bangladeci nagorik Umar Farukore dase kún goijjé hoi enzam diyé na dase kessú Bangladeci lokal báinde guccár sáte perecan ói tará dase uggwá protest goijjíl. Kessú Rohingyar gór duar kemp báñgil. Lekin híyan dase hókumote furafuri action loi zaibo. Foila cúru mor 4 lak Rohingya community torfóttun Bangladecor hókumotor de public ore beca beci cúkuriya ar dilor sáte dua. Añárar zibá niki Mother of Humanity Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinare onor dase añárar 4 lak mozlum Rohingya to házar kuthi salam ar dilor sáte dua. Yar bade dase ehón Bangladecor zobinor uore mor Rohingya community ókkol zin niki kempor mazé asó, onora dase safety gorí, cúndor gorí tákiba buli acá ummid gorír. Zin niki añár ma baf ekena guccí faijja decótte ókkol kempor mazé ehón, kempor mazé ocántir zindigi hárar, onora dase rait biyale nela gola goitte beci ucár gorí goríba. Ar dase zin niki Bangladecor hókumotor, Bangladecor public ore honó hálotot dase onora nakodori no goríba, tarare hár thaimot respect goríba, tarare hókumote zendilla hoó endilla mutafek soliba, incállah. Allah pake dase onorare hefazot rakíbo. Ar Bangladecor hókumotore dase hár ottór mazé Allaye dase demak thánda rakíbolla, ar tarar Bangladecor hókumotore, Bangladecor public Allaye dase háyat rahmot, tarar yake insaniyot de añárar sar moto insaniyot goríbolla, endilla Allaye dase tarare rahmot dali douk. Yián dase hámica incállah Bangladecor hókumotolla dilor sáte dua ar cúkuriya. Toi ar Rohingya koum ókkol zin niki ehón gura gura fuain Bangladecor kempor mazé dase nizor fuaindore dase elóm forai no faille e fuainor generation dase hóraf, e fuain dase hailla furo dhoóñr ói zaibogói. Te e fuainore ze honó torika loi dase onora elóm foraibolla kucíc goró. Yar bade dase Bangladecor zobinot dase ehón dengue fever hoóde, malaria biyaram hoóde ibá dase agagura sai zargói. Nizor gura gura fuain deke bura manúic ókkol dase onora endilla dase mocúri zafai na cúndor gorí safety gorí rakíba buli yiánore acá ummid gorír. Ar zin niki murubbi ókkol kempor mazé leader ókkol asó, onora honó ham gorá fore ek sólla goi, ettefak goi, ettehad ói incállah kucíc gorí zaiba buli acá gorír. Ar Bangladecor hókumote ziyán hoó yiánore respect goríba, híyanore dase appreciate goríba, Bangladecor hókumote hár thaimot dase salute goríba, yián dase añárar torfóttun aroz. Ar zodi ki Bangladecor hókumote dase endilla illegal zodi ki ze honó uggwá maincé ham gorí dile Bangladecor hókumotore foronli dase onora inform goríba, ar hítarare foronli action loi dibolla Bangladecor hókumotore demand goríba. Zin niki Bangladecor hókumotor kanunor hélafor bara ham goittáre, ze honó óuk ibáre dase action loibolla dase onora demand goríba buli acá gorír. Ar zin niki ehón Facebook or mazé dase kessú báiye dase social media loi kélar, zin niki koumor leader ókkol, activist ókkol, onora beca beci cúkuriya. Koumor hóbor dase zeddur gorí fare eddur gorí koumor hañse foóñsar, koumor hañse zanor, yiánora onora hañse dase mor torfóttun dilor sáte cúkuriya. Toi ar ba kessú báiye dase Facebook page or mazé endilla, YouTube or mazé, Instagram or mazé dase endilla dase aró dase Twitter or mazé dase kessú báiye dase galagali estemal gorer. Ar kessú Rohingyar añárar ma bafor dase bái bondur dase kessú ókkol endilla photo loi dase Facebook or mazé kéla de, endilla dase foronli delete gore, foronli lamai félo. Ar zin niki honó ekká dase onorattún dase hóbor dase tula fore, justify gorí, analyze gorí dase híyanore tahkikat gorí dase onora ze honó system loi dase photo ekkán tula fore, hóbor ekkán tula fore, yián dase detail bábe dase tulibálla kucíc goríba. Ar ze honó uggwá báiye video tula forer, ekena guccí ma baf bái bondur honó uggwá dase missing report ók, yatoba dukkór hálot ók, onorattún foila cúru dase zagar nam hoiba, nizor farar nam hoiba, yar bade dase onor telephone nombor diba, hon zagat de yián. Zodi ki héçe kessú báiye hóbor tuli de hondilla, honó missing report, honó detail nai, nam nai, thíkana nai, dase phone nombor nai, honókiyólla zugazug goitte zugazug gorí no fari. Te onorattún ze honó ekkán system loi tuli detail bábe tuliba buli acá ummid gorír. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar hás gorí mor 4 lak Rohingya community, zibá niki 57 Muslim Country Organization Islamic Corporation, ítara dase añárar Rohingya koumor uore dase zibá niki ehón repatriation between the Bangladesh de Bormar hókumotor dase dase Rohingya repatriation goríballa tarare dase demand goijjum, ar Borma hókumotoré dase yó Rohingya koumoré safety sáte ar aramor sáte nizor hók fade héndilla torikare loi zaiballa dase añára yó Bangladecor hókumotor torfóttu miliyana Bormar hókumotoré demand goijjum de hoile ar Rohingya koume dase, zane ki tará safety, citizen, dase freedom, iín dase zodi ki hásil gorí faile añára dase Bangladecóttu Borma zaibolla toiyar así. Noóile añára hono halotot Bangladecóttu Borma zaibolla toiyar nái, en hoi dase añárattún dase yiánoré furafuri demand goríba buli acá ummid gorí. Cúkuriya.